Ака умӗн мӗнпур техника тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ӑна вӑхӑтра юсасан тӑкакӗ те сахалрах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те аванрах пулӗ. Техосмотр кӑларассипе Улатӑр, Йӗпреҫ, Комсомольски районӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар районӗпе Патӑрьел тӑрӑхӗнче вара ҫитменлӗхсем пур. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрмар районӗнчи тӗрӗслеве хутшӑнчӗ. Паянтан Чӑваш Енри ҫӗрпе ӗҫлекен мӗн пур хуҫалӑхра техника ҫуракие хатӗррипе хатӗр маррине пӑхӗҫ. Вӑрмар районӗнчи гостехнадзор инспекторӗ пӗрремӗш тӗрӗслеве Ямуков фермер хуҫалӑхӗнче пуҫларӗ. Парусӑм. Кирлӗ документсем пур-и? Фарӑсем ҫутаҫҫӗ-и? Тормоз ӗҫлет-и? Нумай япалана тишкерет инспектор. Техосмотрсене вӗсене хатӗрне пуринте пурте мӗнле хатӗрленӗҫ тӑрӑшса веҫ йӗркеллӗ кайран пирӗн ҫулталӑкӗпе уже хамӑрӑн ӗҫлес пулать тӗрӗслекен техникӑпа. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтра пока веҫ юсаса тӳрлетсе хумалла та кайран уйра тӳрлетмелле ан пултӑр тесе ҫав пек веҫ тӑрӑшса тӳрлететпӗр. Ӗлӗкхи пек техника халь вӑйлӑ техникӑсем. Малтан пек мар, малтанхинче унта листа пек пулнӑ пек халь кабинетсем тоже, мунчаре пурӑнатпӑр эпир, хоть галстукпа ҫӳре. Геннадий Ямуков фермер патӗнче вӑй хуракан механизаторсем ҫуракие техникӑна чӑрмавсӑр хатӗрленине палӑртаҫҫӗ. Саппас пайсем кирлӗ пулсан Геннадий Николаевич туххӑмрах илсе килсе парать. Ӗҫҫи вӑхӑтӗнче кашни минут шутра пулнине мала кӑларсах фермер техника паркне те ҫӗнетсе пыма тӑрӑшать. Ҫак 13 техникӑран пирӗн кунта 11 техники уже эпир кредита тӳлесе пӗтернӗ. Но кӑҫалхи ҫак льготный программӑпа 40% государство субсидири тӑвать. Виҫӗ техника илсе пӗр комбайн РСМ 161, вара Кировец 525 и хамӑр средствапа тепӗр эпир илнӗ МТЗ 1523. Ҫак техникӑпа хуҫалӑхра кӗрхисене 530 гектар акса хӑварнӑ. Кӑҫал 700 гектар патне ҫурхисене акма тата 150 гектар ҫинче ҫӗрулми лартма палӑртаҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫул пысӑк тухӑҫ илсе тӑраҫҫӗ ял хуҫалӑх культурисене. Пӗлтӗр те вӗсем тӗш тыррине 55 центнер гектартан илчӗҫ, ҫӗрулмине 320 центнер гектартан. Кӑҫал та ҫавӑн пекех шансах тӑратпӑр ӗнтӗ, пӗлтӗрхинчен кая мар пуласса унӑн тухӑҫлӑхӗсем. Вӑрмар районӗпе пурӗ 700 ытла техника шутланса тӑрать хальхи паянхи куна. Унтан кивӗ техникӑсем чылай тетпӗр ӗнтӗ. Халь кӑҫалхи ҫул ҫак субсидине пула техникӑсем тракторсем основной нумай илчӗҫ. Пӗрремӗш эпир графике пӑхӑннӑ тӑрӑх Ямуков КФХ хуҫалӑхӗнчен техосмотр пуҫларӑмӑр. Вӗсен уя тухаканни 12 трактор техосмотр кӑлармалла, ултӑ прицеп техосмотр кӑлармалла. Тракторсене пурне те линейкӑна тӑратнӑ. Пӗр гусеничный трактор кӑна двигатель ҫӗмрӗк пирки техосмотр тухаймасть. Ыттисем пурте техосмотр тухаҫҫӗ. Механизаторсем ҫителӗклӗ, докуменчӗсем пӗтӗмпе ӗҫ йӗркеллӗ. Республикӑра ака уйӑхӗн вӗҫӗччен ҫуракие хутшӑнакан пур техникӑна та тӗрӗслемелле. Ямуков фермер хуҫалӑхӗнче вӑл акана хатӗррине палӑртрӗ инспектор. Механизаторсем халь ҫӗр пулса ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отеков.